Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi. Sehat semua? Mudah-mudahan. Oke, Bapak Ibu, sebelum kita tonton bagaimana aksi Kak Nasir dan kawan-kawan dalam videonya, seperti biasa, saya Mister Peace, pincuran, inspirasi, dan solusi, akan memberikan sedikit refresh otak pada Bapak Ibu semua. Oke, tentu Bapak Ibu sudah sering mendengar yang namanya senam otak, ya kan? Senam otak, ya. Ini senam otak sangat bermanfaat untuk kita semua. Apalagi dalam kehidupan kita banyak dihimpit oleh masalah. Masalah, masalah, dan masalah lagi. Tentu pada akhirnya otak kita akan penuh. Pikiran kita galau, dan lain sebagainya. Lalu bagaimana menyehatkan otak kita, merefresh otak kita, agar jernih kembali, agar berpikir positif, dan lain sebagainya? Oke, kita mulai saja. Senam otak. Untuk tahap sekarang, kita hanya membahas dasar-dasarnya saja. Seperti gerakan yang sederhana. Contohnya seperti ini. Kondisikan tangan Anda seperti ini, ya. Lalu putar. Lain posisi, bolak lagi. Bolak lagi, ya. Makin lama, makin cepat. Nah, kita yang dasar-dasarnya saja dulu, karena banyak tingkatan yang lain. Yang kedua, lakukan seperti ini. Nah, apa namanya? Tembak kelinci, ya. Ya. Lalu putar. Ya. Oke. Lakukan lagi. Lagi. Lagi, lagi, lagi. Ya. Selanjutnya ada yang posisinya begini. Tekuk kepala. Putar perut. Oke? Ya. Lakukan serentak. Ya. Iya, iya, iya. Kemudian ganti. Nah, ini tepuk, ini putar. Nah. Dan banyak gerakan yang lain. Untuk saat sekarang itu saja dulu, karena nanti insya Allah akan kita lanjutkan apa sih fungsinya. Karena otak kita ini ada dua, otak kiri dan otak kanan. Kata pakar otak Amerika, Doktor Paul Demingson. Oke? Untuk itu sekarang mari kita saksikan aksi Kak Nasir. Segala lelucon beliau. Assalamualaikum. Oleh ado urang ko. Oh, Kak Suna. Oh, Kak Suna. Oh, lah ya dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Apo kaba lo? Apo, Kak Suna? Ko lah bagai sinan sakik kini, oi. Bagai sakik, yo? Iyo, kecek urang kakak lai bisa maubek urang lai, yo. Ah, bisa cubo-cubo lah. Iyo, kok awak, lah kayak kalau bagai nan taraso, yo, Kak? Iyo, taraso, yo. Iyo. Oh, ado cakik gonjin ke, yo? Iyo. Eh, ko apo, Kak, nan taraso ma ado, Wak? Wak kesok, Wak, pinggang iyo. Iyo. Oh, dado iyo. Oh, itu, yo. Oh, ko di siko ado nan sapik-sapik kadang angin kadang ka, alah ko lah namonyo deh. Ajo lah, preso cek lah. Ajo. Ajo lah tangan, tangan, tangan sabalah suak, ka kida? Ka kida lah, yo. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, ko gonjin, wah, gonjin. Ah, gonjin ko, Kak. Gonjin ko ginjal. Oh, ginjal. Are. Aku cari ko. Ah, naiak senti. Naiak senti. Senti ko apo, Kak? Naiak, oh, senti ko kecek dong. Tensi dah, namo dah, pola dah namo. Tensi, ya, Kak. Iyo, kuduak ko sakik bana, Kak, yo. Oh, kuduak sakik. Kuduak sakik, mato bakunang-kunang. Iyo, pungguang sakik lah. Pungguang macam tu lah, Kak, lah pakai sen taraso, ngoi. Tumik sakik lah. Tumik macam tu lah. Lah satu sakik ya. Iyo. Ah, itu nah, nampak, oh, namo panyakik nah. Jadi kini, nan ka dicari, iyo. Tempireh di bawah gajah. Itu. Yo lah. Di ma ka awak cari gajah, Kak? Di sawah ni, yo. Cari di tempireh di bawah gajah. Sudah itu tanduak caciang. Tanduak caciang. Tanduak caciang, yo. Sudah itu ayam itam putih. Ayam itam putih. Putih, yo. Ayo lah, ado cucu, ado. Ado, yo. Ayo lah, ado cucu, nah, yo, itu kau bawa tu, cucu kamari. Iyo. Ah, itu, tambah apo lah, tambah ubek lah, tambah ubek. Yo. Ka dicari ciek lai. Nan ubek gonjin mah. Oh, ubek gonjin lah, Kak. Ubek gonjin. Cari sapuluak putiah kuniang. Sapuluak putiah. Sapuluak putiah kuniang. Itu lah ado di siko, itu tadi di pasar mungkin ado urang jua. Oh, di pasar, ya? Iyo, pasar. Alah. Dak di pasar. Weh, lah, babagai nan taraso panyakik kini, Kak. Iko han bawa ubek. Iyo kan, iko ubek kecek urang kan, iko karambia, Kak. Iko han karajo lah banyak. Salah tabawa lah topi Pak Paja, Kak. Ha, iko ka basasah. Oh, ka basasah. Baju Pak Paja, Kak. Ah, tu ko sirup Pak Paja tabawa lah teko, ah. Jadi, yo. Lah, ubek karambia dah. Tadi ka batawa? Tawa itu, iyo. Iyo, tawa aja lah, Kak. Iyo, banyak ubek awak ni, ya. Iyo. Oh, namo sia, Kak? Resi. Resi. Resi, ya? Resi. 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 Resi, yo. Astagfirullah. Batua, makan lah. Makan dia. Nyo tu makan nawa, makan. Iyo, iyo. Kau ubek. Eh, kau ubek, ni ubek kau pangah, Kak. Pacah tu. Kau bawa pacah. Bawa pacah tu, tu kuburan tu. Ubek gulai cabi tu. Oh, ubek gulai cabi. Iyo. Jo gaguak campua dah. Iyo, gaguak, iyo. Ih. Apo ko, apo pulang tu kau campua jo gaguak ko. Iyo. Jadi, nan iko kama ka awak cari, Kak, ko sahari ubek awak. Ibo tanyo di pakan dulu. Eh, tampiriah dak ado di pakan, karakak tampiriah ko, di kebun binatang bacari semuanya, Kak. Ndak caliak ka apo, ka Malapaneh. Oh, ado Malapaneh ado gajah, ya? Iyo, mungkin ado gajah. Eh, ndak mangaji apo ko, Lua Balimbing ado lah gajah. Ah, ado lah, iyo, sinan yo. Lai kalau ado je gajah tu, kalau ado, iyo. Itu tanyo sinan. Iyo, sudah lah, iyo. Amo agak banyak, apo sering mah. Iyo. Gajah kan lai baranak mah. Hai, baranaknyo, iyo, banyak. Iyo, kalau ado timpiriahnyo sinan lah, ya. Ado timpiriahnyo. Ako tanduak caciang kan mah, biaso ado, Kak. Ako nan ka ditanyo lah di, iyo, ditanyo lah pasal kalau ado je, kalau dak tu lah. Kurang ubek wacek namo tu, bo, nah, tu. Iyo. Ko ayam balang putiah lah, yo, tu. Putiah balang itam lah, yo, tu. Lain, lain. Ko cucu batua paliaro ayam, yo. Iyo. Ko nan tanduak caciang kan agak payah, Kak. Tu agak payah, yo? Iyo. Ade. Ko urang lah lamo apo, bamakan, apo baminun? Ah, ko baminun, ah. Ah, baminun. Jadi aia angek. Iyo. Ko angek bana, tambah aia putiah tu. Iyo, iyo. Ah. Nah, itu ubeknyo. Lah, oh, salamo 3 ari lamonyo minum ubek itu, sayo tak karajo. Iyo, jadi, jadi. Yo. Ko kalau tawar ko lah. Iyo, iko musuah kamari dah, Kak. Iyo, iyo. Iyo, dibawa pulang ko topi Pak Pajang lah, ka tabao lah, ko lah tako, kai den. Iyo, iyo. Yo, kok cak tu, tarimo kasih Kak, tapi wak yo dak ado apo-apo, dah pitih dak ado kini ka Kak. Iyo, dak apo. Yo, amuah Kakak ado bayi jo kacang panjang. Au, tak apo, amuah Apak paja lah, tanang kacang panjang, muko laman, nah, itu tu kadang bawa beko nah. Jadi dak apo. Amuah ka pinang. Ado yo, tarimo kasih banyak lah, Kak. Yo, capek lah, tinggi lah, ko. Taraso bana. Kaki nan bayo bana. Oh, tu ya. Yo. Lek ko dak anti mati, Kak. Udah, baik dah. Kok macam tu, wak permisi lah, wak. Apo tanya? Macam izin tu seleronyo dah. Ah, iyo, kok. Lek ko lai kedak kopik, Kak. Iyo, kopik ni, iyo. Eh, ko, nya, badan angek. Badan angek. Selero, izin tu. Ah, iyo, kopik no, kopik sabalah baleh no, tu kopik. Oh, corona carang kini ya, Kak? Corona, iyo. Corona kan samangkik asa, Kak? Iyo, gadang lah. Iyo, gadang. Gadang tinggi lah, macam tu lah. Eh, iyo, gadang lah, Kak. Iyo, Kak, takuik kau cerita lah, dah. Iyo, iyo, iyo. Antu kadang bawa paja ado ko kamari dah. Dah, dah bisuak bawa kamari. Ah, bisuak dah bawa lah kamari, Kak. Ko dan carilah ubek ko lah, nanti pilih, pilih kau dah. Ayolah, terima kasih banyak, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, kalau pakai tu nanti langsung. Tidak lurus, Kak. Namonyo tarompa dah kalua. Apo tanya? Macam izin tu seleronyo dah. Ah, iyo, kok. Lek ko lai kedak kopik, Kak. Iyo, kopik ni, iyo. Eh, ko, nya, badan angek. Badan angek. Selero, izin tu. Ah, iyo, kopik no, kopik sabalah baleh no, tu kopik. Oh, corona carang kini ya, Kak? Corona, iyo. Corona kan samangkik asa, Kak? Iyo, gadang lah. Iyo, gadang. Gadang tinggi lah, macam tu lah.